Hemelvader, groot is U naam, heilig en volmaak, oneindig U liefde en genade. Heilige Gees, kom, maak ons bewus van liefde. Wek ons geestelik op, sodat ons U liefde vir ons kan ontdek, kan ervaar. God van liefde, ons het U nodig. Help ons om mekaar lief te hê, sodat ons nooit liefde weerhou nie. Laat ons lewe in U liefde, met die begeerte na liefde, sodat ons volmaakte liefde teenoor ons medemens openbaar. Want waar U liefde heers, heers daar vrede. Here Jesus, leer ons van U liefde. Skenk ons U vrede, sodat ons dit kan lewe vir U.